Pergilah kasih, kejarlah selingkuhanmu. Selagi masih ada waktu, asik. Kejarlah selingkuhanmu cuy. Iyun kakek. Angger kaya ki carane bubar kabeh. Oke cuy. Selamat sore buat kalian semuanya, buat subscriber, buat semuanya. Mbak sendirian. Wow, masya Allah, terang banget ya. Wah, masya Allah, itu lampu utamanya udah mulai nyala coy. Selamat sore menjelang maghrib ya ini coy. Waduh, seger-seger enak nih. Di Taman Pancasila ini mulai ramai coy. Mulai pada foto-foto semua nih ya. Waduh, parkirannya ada kayak mall. Mantap jiwa ya. Tegal sekarang kayak Jogja ya kan. Ada ya kayak Jogja, kayak Semarang itu kan. Malioboro-nya Tegal ini ya. Rame bener, mantap coy. Oke coy, kita opening dulu ya. Cek 1 2 3 dicoba. What the fuck? Ya oke deh, kita opening dulu. Yuk cek 1 2 3 dicoba. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Fahmi MV Tegal. Ya terima kasih buat kalian. Yokon. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton video saya ini. Terima kasih buat kalian yang sudah klik video saya ini. Terima kasih buat kalian yang sudah subscribe. Dan yang belum subscribe silakan subscribe agar aku lebih semangat lagi bikin videonya setiap hari upload. Yokon. Semangat ya kan. Mantap jiwa. Vespa Matic passwordnya. Oke, mobil magelang ngono. Oke, kita reading santuy ya, nyoret gini ya. Pergilah kasih, kejarlah selingkuhanmu. What the fuck? Selagi masih ada waktu, asik. Kejarlah selingkuhanmu cuy. Iyun kakek. Mantap jiwa. Wah, macet coy. Ini ada perbaikan saluran ini ya, comberan ya. Makanya kita lihat sini, sabar ya. Aduh, macet teh. Di depan lagi ngecor ini coy. Ada molen ya. Kamu tahu molen itu kan jajannya kecil pasar yang makan enak gedang ya. Tapi ini molennya, ini molen cor coy. Oke, santuy kita nyelip. Oh ya kan, gara-gara ini lady cor semua macet, nggak bisa bergerak ya. Ya enak sih pakai mobil molen, jadi tenaganya nggak terkuras ya coy. Waduh, kota jero nemen nyungkel, enak nemen kono ya. Mantap jiwa.
Kuk. Tek di pinggir kali. Tek kotek. Dia lirik cuy. Oke, santai jalanan banjir ya. Ini udah mulai masuki cuaca hujan, jadi ya kontennya harus cepet-cepet sebelum hujan turun ya. Tapi tetap semangat. Dan wah ya, ada Lemak Segula sama Ibnu Motovlog cuy, ini motornya ya. Ora kamera aktif. A few moments later. Woi. Telat nyoret jadinya kemalaman ini cuy. Gara-gara dua orang ketemu dua orang ini ya. Ngopi-ngopi dulu ini Ibnu Motovlog sama Lemak Segula. Jadi ngopi-ngopi dulu ya. Juga udah mau maghrib nih Lemak Segula ini ya. Dipenuhi dengan lemak ya, dan gulanya penyakit. Gak tahu itu yang dinamakan apa namanya, kenapa dinamakan Lemak Segula, gua nggak tahu ya. Mungkin biar beda yang lain gitu. Namanya juga nggak dicantumin di channel, malah namanya dinamain Lemak Segula. Kan parah ya. Oh, ini malam minggu coy, ini malam minggu ini. Oke, kita sambung nyoret sama nekret ya. Kita disambung nyoret nekret ya. Judulnya apa nanti nggak tahu ya. Noret nekret ya. Kampret. Aduh. Ini tumben nih malam ini nggak kehujanan ya, nggak hujan. Dan ini nanti mau mampir di Indomaret dulu. Mau beli apa ya? Mau beli, waduh, nggak ada. Oke, nggak jadi dah. Itu nggak mau masuk. Nggak mau nungguin dia karena mau berangkat malam ya. Oke, kita lanjut lagi ya. Ini mobil lah, udah minggir kok. Tembak-tembakan aja. Oi Uti. Malam minggu nih cuy. Oh, ada pit-pitan. Babak-babak, ada pit-pitan, babak-babak. Woi, itu dipepet cewek anjir. Ya, depan ada motor Vega ya, ceweknya cantik nih ya, mantap jiwa. Ini nggak mandang tarta dan harta ya. Ini menerima apa adanya ini ya. Jekongnya nyimpla miring. Karena dia pakai rok takut kelihatan mungkin. Di samping ada Uhti ini ya. Gua mau ngobrol sama si Uhti, ngomongin apa nih ya. Gak usah lah ya, gak usah. Kita jalan aja terus. Di depan gelap banget cuy.
Depan gelap banget ini. Ada apa ini ya? Baru tahu ini ya. Lampunya kok digelapin sepanjang jalan ini ya. Waduh. Wih, mau nyalip ini cewek Uti. Santai Mbak. Oke, kita kasih jalan. Mbaknya mau nyalip. Mana nih? Mbaknya mana? Lewat dulu, lewat Mbak, lewat. Mana coba? Tuh pakai matic. Oh bukan. Mungkin di belakangnya lagi ditungguin nggak lewat-lewat ya.